Ég staddur í Eyjafirði. Í raun eins innarlega í Eyjafirði og kostur með góðu móti. Staðurinn heitir Hólavatn og einn sá fallegasti á landinu. Ef þið trúið mér ekki, þá skulið bara koma hingað og sjá með eigin augum. Það nú tignarlegt og tilkoma mikið Hólavatnið. Hólavatn eru sumarbúðir á vegum KFUM og KFUK á Íslandi og við erum sumarbúðirnar sem erum á Norðurlandi. Það eru 4 sumarbúðir starfræktar á suðvesturhorninu á Íslandi en við erum einu sumarbúðirnar hérna út á landi á vegum á KFUM og KFUK. Og hvenær byrjaði þetta? Já, vígsla ár Hólavatns 1965 og það var bara tekið á móti krökkum hérna fyrst, bara það sama ár, bara leið. Sumarbúðirnar eru fyrir börn á aldrinum 7 til 16 ára. Og fyrsti flokkur sumarsins, við kallum hann frumkvöðlaflokk, hann fyrir 7 til 9 ára krakka og þá eru krakkarnir að æfa sig að vera í sumarbúðum. Vera fjarri heimilinu, gista 2 nætur og svo koma foreldrarnir og sækja börnin á brottfarardegi. Þannig að það er svona haldið þéttar utanum þessi litlu krílir sem eru svona að æfa sig og stíga svona flott sjálfstæðisskref. Þetta er svona eins og lítil æfing að vera í sumarbúðum. Mínir strákar fóru í frumkvöðlaflokkin í 3 ár og þeir voru eiginlega alltaf fyrir jafn miklu vonbrigðum að þetta væru bara 3 dagar sko. Þetta var bara alltaf stutt. Þeir fóru í sumar í fyrsta skipti í 5 daga flokk og loksins var þetta almennilegt sko. Þeim fannst bara leiðilegt að fara heim. En svo eru hinir flokkar sumarsins, við erum með 8 flokka á sumri. Þeir eru 5 virkidagar og farið inn á Hólavatn frá Akureyri klukkan 9 á morgni og svo komum klukkan 3 á föstudegi aftur inn til Akureyrar. Og við skipuleggjum flokkana eftir aldri og kyni, við erum bæði með blandaða flokka, stelpuflokka og strákaflokka og flokkarnir eru frá 8 til 11, frá 12 til 14, frá 14 til 16, þannig að það er eitthvað fyrir alla. Börnin fara aldrei svöng í rúmið á Hólavatni. Við borðum morgunmat, hádegismat, kaffitíma, kvöldmat og kvöldkaffi. Þannig að sem við séum alltaf að borða. En að því að við erum á 10 hektara svæði hérna, að þá þarf að heyrast í manni þegar við köllum í mat. Þannig að við nótumst alltaf við lúðurinn góða þegar við köllum á krakkan í mat. Og að því að Hólavatn er við þennan hól hérna, að þá er endurkastið og hljómurinn, hann berst alveg svona víða. Og ég gefa þér tóndæmi. Já. Og hvað bralla hér? Maður sér að hér heilmikil sena af leikföngum og margt hægt að gera. Það er mjög mikið hægt að gera og það góða við Hólavatn er að það er svo mikið frelsi og það er engin skjár, það er engin skjátími og það er náttúrulega eitt af því besta sem að börni gera er að leiðast og fara að finna sér eitthvað sjálf að gera. Og við erum með skipulega dagskrá en svo erum við líka með frjálsa tíma. Það sem að krakkarnir mega bara fara út í skóginn og kanna svæðið og sem að er í rauninni besta núvitundaræfing sem þú getur gert er að fara út í náttúruna einn og þú sér kannski einn róðamur skríða upp eftir trjábólnum sem þú fylgist með og maður sér börnin taka inn náttúruna allt öðruvísi heldur en við gerum og erum eiginlega búin að gleyma. Hvernig þau taka eftir hinn og þessu í náttúrunni geta gleymt sér. Og við náttúrulega þekkjum á nútíma samfélagi hvað skjátími tekur mikinn tíma í bara daglegu lífi barna og hér er enginn. Þannig að þetta er svo mikil hvíld, andleg hvíld og andleg uppbygging fyrir börnin. Það finn ég. Þannig að tíminn fljótur að líða? Tíminn nefnilega fljótur að líða, já. Hann bara, maður bæði upplifir ákveð tímaleysi og hann fljótur að líða. Hér er bæði gleði og stuð og skemmtun en svo líka ró og friður og maður getur bara farið, það eru 3 hengirúm falin hérna inn í skógunum og maður getur bara farið eitthvað staðar
láta sig hverfa og verið bara eitthvað einn í smástundum að vill og svo getur maður farið út á bát með vinum sínum og hangið þar allan daginn sko. Það bara, maður getur svolítið valið. Og á kvöldin skiptast krakkarnir á eftir herbergjum að setja upp leikrit eða leikþátt eða eitthvað svona eða vera með leik eða töfrabragð eitthvað á kvöldin og kvöldökum og æfa sig að stíga á stokk og koma fram þannig að það eflir svo þeirra sjálfstraust og sjálfsmynd að hafa stuðning frá sínum herbergisfélögum að taka þátt í þessari flottu æfingu sem bara eins og svona jósið fyrir börn sko. Og svo væntanlega einhver söngur. Já, það er rannsakað meira að segja hvað söngur hefur áhrif á taugakerfi í líkamanum. Ég var að lesa grein daginn hvað söngur hefur áhrif á taugakerfi okkar og hvað það mikil útrás og leið fyrir okkar andlega sjálf. Við syngjum mikið, við bæðum erum með morgunstundur á mótnana eftir morgumat og fánahillingu og svo erum við með kvöldveikur á hverju kvöldi þar sem er sungið og svo beðið fyrir svefnin og þetta er eina af yndislegustu stundunum og svo ef það er gott veður þá gerum við þetta bara úti. Það er alveg frábært.